Jadi pangkai aman, teunang, hana peurmusuhan dalam donya nyoe. Meunyoe kheun Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi, engkau mesti mengkedepankan tiga masalah. Bagaimana cara menghadapi manusia itu untuk lebih aman, sesama persahabatan manusia? Antara tanyoe deungon ureuëng laén, antara ureuëng laén deungon ureuëng laén lom. Peue treuk nyang mesti talakukan ngon aman? Hana le that geubeuet lé macam. Yang pertama, kalau kamu tidak sanggup memberikan kebahagiaan kepadanya, jangan buat dia itu susah. Nyan pangkai meungon. Ka han ék tapeuseunang, bék tapeususah. Nyan phon. Yang kedua, ka han ék tasayang, bék tapeusakét. Ka han ék tapujoe, yang keulhée, kalau engkau tidak sanggup memuji dirinya, paling tidak jangan engkau mencacinya. Nyang ka aman. Ka hana hék that. Berarti tanyoe lam donya nyoe lumpang-lumpang mantong. Antara geutanyoe dengan siapa pun jangan terlalu berlebihan. Sabab meunyoe ka berlebihan, takut-takut hilangnya, peue nan, hilangnya kesadaran jiwa geutanyoe yang bahwa di balik daripada pertemuan dan perpisahan geutanyoe dengan seseorang, di situ ada takdir Allah. Ramé ureuëng han geupeucaya, han geutem rasa, han geutem akui yang bahwa pada semua masalah di situ ada keputusan Allah. Nyan karena ka lewat batai. Hah? Karena ka terlalu percaya dengan apa yang telah ada. Sehingga lupa yang bahwa sebelum kejadian itu nyata, ada takdir Allah Ta'ala yang lebih duluan Allah Ta'ala berikan antara kedua hamba-Nya. Meunyoe hana roh Allah Ta'ala, sapeue tan. Ha, sehingga beuna beutah nyang keuneuk peugah. Ha, antara A dan B, antara tanyoe dengan ureuëng laén, nyoe beuna beutah. Peue beutah? Batasan jih adalah keputusan Allah. Ha, bék talingkeue. Watée talingkeue keputusan Allah, terkadang-kadang roh meukeubah Allah meucok keputusan syaitan. Ha, syaitan nyan ka teuntée aduwwal lakum. Aduwwum mubin. Ha, syaitan nyan adalah iblih nyang nyata. Jadi, ni إن الله وملائكته يصلون على